Islam hoóde yián honó rosmo rewajor nam no. Islam hoóde yián nomás, ruza, héndilla hoekkán gonar ebadotor nam no. Islamoré hoekkán gonar ebadot loi tofsir gorón jahiliyot. Ebadot, siyasot, tejarot, torbiyot, aramiyot, somaj, iín bekkúnor uggúa complete system. Boni Adome samna óiye de ze honó muckilor hól tuaitó sailé, aiyó añára kúli sai Kuran Córif ar Hádis Córif. Héndilla aró honó uggúa manúic mozlumor hálotor maze dua gorédde óile, Allah taalaye mozlumor duare rot no goré, ferot no de. Hétolla honó uggúa manúic zulumor abostár maze táile, íbaye zulumor abostár maze dua goillé, yiáno híballa bóliyore ekkán, mani, beci dhoóñr thaim, beci mubarok thaim, íbar dua kobul óibolla bóliyore. Ar héndilla musafire dua gorón. Honó uggúa manúic soforor hálotor maze táile, héndilla soforor hálotor maze dua gorón, yiáno dua kobul óibar beci ummit raké de ciz. Ar ruza loiyóre dua gorón, ruza táke de hálotor maze dua gorón. Héndilla aró iftarir thaimor maze dua gorón. Aró oinno oinno mubarok thaim ókkol asé, iín óiye de common ciz, am bábe ziín kitabor maze leká asé, híin añí zikir gorídde. Ar héndilla nizor maa bafe nizor fuaindolla dua gorón. Ar diyan sairgán duar buniyadi corto asé, dua kobul óibolla bóliyore. Ek nomboror maze yián biccác táka foribó de dua goróiyattí Allah taalaye serof duare kobul gorí fare de. Ar honikka duniya yiánor fiçor maze duare kobul gorí fare de héen nái. E akida, biccác yián dilor maze raká foribó. Ar dui nomboror maze serof Allar hañsé dua gorá foribó de. Duniyair maze honó nobi, honó firista, honó malaika, honó jin, honó fir, honó murda, honó kobor, honó buzurgo nái dua kobul gorí fare de, yatoba híbar ikká dua gorí fare de. Serof Allah ekzon, wahdahu ta'ala. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot goitto gile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé maincé beci naat ókkol fore. E naat inor maze subhanallah, yáni dua bade kessú nái. Ya Rosulullah, añáre basailo, ya Rosulullah, añáre engorilo, ya Rosulullah, añáre engor, cekayet ókkol Rosulullah sallamor hañsé hon. Yián mana, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame dua kobul gorí no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame tuñí matilé, tuñí zodi durud foillé, tuáñr duruttún hone foóñsai dibo de, firista ókkole foóñsai dibo de, eddur asé de. Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú cafaat, yáni sufaric foijjonto magi no fare, sufaric Allattú mage de, en hua fore de, ó Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore mor hókor maze sufaricgar banai hoi Allattú maga fore de. Ya Rosulullah, more sufaric goijjó hácoror maçot, endilla hoi no fare. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú magi no fare. Héndilla Modina Córifor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor mubarakor maze añáttu bar héçe translationor hédmot goríbolla toufik óil. Héçe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor koboror maze gerenza asé uwá sairó hottí. E gerenzattú maincé giya ókkol lekí lekíyore, habos ókkol lekí lekí, lekí lekí, fúñta bandi bandi mela de. Kiyólla híin mela ere donnan mana. Héçe fulic táke, yá bade alem ulama ókkol táke. Itará fúñtale bandi duróttu mariyóre gerenzar fóñrottu góli fare fán goríyore héndilla gorí mela de. Tóile uin binna dui din ek din bade bade kusaiyóre liyani bade híinor abar añáráttu translation gorá foittó. Toi Híinor maze héçe maincé ki lekér, "Ya Rasulullah, mere biwi aur mere darmiyan jhagda hai. Ya Rasulullah, añár ar añár biwir darmiyan maze jhagda, yián ekká gorí ore sóiyi gorí do. Ya Rasulullah, añár fuaye cáraf hár, yián ekká sóiyi gorí do. Ya Rasulullah, añár fuaye e bosór metrikor emtihan der, yián ekká Allah íbare ekká fas óibolla toufik do." Ó Allah, endilla ciz iín magon Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú iín cirik. Ebadot hoó de yián serof Allalla, duattún ar kessú ebadot nái. E ebadot yián añára Allalla hóssa gorí faijjum de, oinno honíkkalla duar ebadot yián hóssa gorí no faijjum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor kobor ziyarot goron, yián mani, yián maze zaiyóre ibrot hásil goron, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore durud foron, yián óilde ki ziyarotor torika. Héndilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallamottú cefaator, sófaricor sóal goron, yátoba tuáñr foriyad ókkol yián maze zai buzon, tuáñr formaic ókkol yián maze zaiyóre hoón, yátoba tuáñr hájat ókkol yián maze zaiyóre magon, yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor dinor bútore nái, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor córiyotor bútore nái. Eddur asé de serof yián zo, uggwá manúic mori gile goi híbattú ibrot hásil gora fore. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam entekal formaiye, tóile añára yó mori zaiyum boi, endilla uggwá nobi zettót entekal óiye, añárattú hámaha eddin mori zagói foribó. Hén hoiyóre ibrot hásil goron, yó ekkán, ar dua durud, yián maze durud córif foron, yián asé de. Yián maze zaiyóre, endilla tuáñr giya ókkol, tuáñr prasna ókkol, tuáñttú ki problem ókkol soler, iín yián maze buzon, yián dorbar, hé dorbar no. Tuáñr foriyad buzaibar dorbar óiye de ki Allah Taala serof ekzon, ar honikka nái. Hétolla dua kobul ónor corotor bútore ek nomboror maze yián biccác raká foribó, dua Allah bade ar honikkaye kobul gorí no fare. Dui nomboror maze serof Allattú ye maga foribó de, ar honikkattú magi no fare. Cahe cóñço ók, boro ók, zedún dua óibo ók goi. Tin nomboror maze dua goríbar cómot maze sobor táka foribó. Yáni eddin maiggó, biyaram gom no óiyo, ó bazi iín ki motto. Uorttú acá uçí zagói de héndilla no fán. Allah Taala ye duare kobul gore, kintu dua kobul goríbar Allattú ekkán torika asé. Allah ye hé torika loi dua gore de. Hétolla dua kobul ónor corotor bútore tuáñttú sobor táka foribó. Aijja goríyore háilla tuñí dua yiánor notija dekíbolla sódde óile, héttar maze tuáñttú aró biccácor maze, tuáñr akidar maze, kolbor maze gorbor aibó. Ó Allah, ain gorí mangidde noór kiya, añár hotá no fúner kiya, héndilla hodún doilla boilla báfani aibó. Hétolla tuáñttú soboror sáte dua gora foribó. Sair nomboror maze yián biccác raká foribó de ki, serof duniyair maze ze honó ekkán ciz añí magiyum, yiánore di faribó de, híba óiye de serof Allah Taala, yiánore biccác táka foribó. Yáni Allar uore tuáñttú ek nomboror maze positive thinking táka foribó, bála guman táka foribó Allar uore. Dui nomboror maze tuñí ziín magor híin serof di faribó de yián óiye de Allah Taala. Tuáñr muradore fura gorí faribó de, yián íba óiye de Allah Taala, héndilla ekkán biccác dilor bútore zamaiyóre dua gora foribó. Yáni iín bekkúnor nam óiye de ki Allar eklas loiyóre, Allar hañsé eklas loiyóre dua goron. Yar tin nomboror maze, duar maze maincé hodún goloti gore. E goloti iínottú forhez goron nan dua goríbar cómot maze wajib. Ek nomboror maze foila cúrut, yián óiye de ki beci dhoóñr golti, Allah bade ar honikkattú acá ummid rakón, Allah bade ar honikkare dhakón, cahe híba nobi ók, firista ók, buzurg ók, hobor ók, yátoba mazar ók, insán ók, ze ciz Allah bade di no, ar honikkaye di no fare, héndilla ciz ar no honikkattú magon, yián beci dhoóñr golti. Dui nomboror maze, honó uggwá manúice mootolla dua goron, moot hañsé aníbolla, "Ó Allah, añáre mari féla, ó Allah, añáre zoldi mari féla, ó Allah, añí duniya yián no sai." Kiyólla baácottar maze insán eén hodún musibotor maze fáñsi zagói de, zere híbattú nizore nize gom no lage. Hétunor maze Allar hañsé mootor dua goron, yián beci golti, mootolla dua gorí no fare. Becittu endilla asé de ki, "Ya Allah, añáttu háyate tákon yián zodi bála ódde óile, Allah, Allah háyate rak, ó Allah, añáttu zodi háyate no tákon nan zodi bála ódde óile, híyano tuáñr átor maze, añáre Allah háyate no tákon nan bála ódde óile, Allah tuñí híkka goró." Toi héndilla gorí am gorí dua goron asé de, "Ó Allah, añáre mari féla," hoiyóre dua goron nan yián beci golti. Héndilla arekkán dua goron, honó musibotolla dua goron. Yátoba en hoiyóre dua goron, "Ó Allah, añáre akérator maze zedún tuáñr sáza ókkol asé, azab asé, hín duniyair maze de féla." Héen hoiyóre dua goron, yiáno golti. Kiyólla Allah taalar rahmot adde, Allah taalar kudrot, Allah taalattú zedún yani gun ókkol asé, hín ocímana gun, hín címa nai. Tuñí magiyóre furai no faribá. Hétolla Allah taalattú tuñí ettarañcó no maiggó ya. Kintu uáno uá foribó, tuñí magodde yián makul né. Aijja nobi, hóde Allah taala beci rahmot asé, Allah taalattú hoi nobi óibolla magon, Allah taalattú beci rahmot asé, Allah taala ye hár ciz gorí fare, Allah taalattú yani all ability asé, en hoiyóre zindigi bór no moribólla magon, yátoba uri faribólla magon, hénlla hóde nonsense maga, hín no, kintu ekkán limitor bútore Allah taalattú cóñço gorí no maiggó, ar Allah taalattú azab no maiggó. Allah taala ye tuáñre akérator azab duniyait zodi aní di fare de óile, e Allah taala híbattú azab yián ekkuare maf gorí felon, yián mago na. Hétolla Allah taalattú azab magon, héndilla honókkan hóraf ciz magon, akérator azabore duniyair maze aní dibolla hoi magon, yiáno sunnotor hélaf, yiáno dua kobul, dua goríbar somot maze maincóttu óde hodin mistake. Héndilla Allar hañsé honókkan eganoti báñgibolla, yani mare bafottú duri goríbolla, yáte báiye báiye duri goríbolla, zibare kota rahmi buli hoó. Uggwá óilde sela rahmi, uggwá óilde kota rahmi. Sela rahmi mani eganaotir taalluk ziyán asé, yiánore basai rakón. Kota rahmi mani eganaoti cúri felon. Báiye báiye no maton, báiye boine no maton, ma bafe no maton, fuzziye no maton, bafe fute no maton. E héndilla eganaotire haçi felon, yátoba haçibolla dua goron, yiáno duar ekkán mistake ókkolor bútore, goltir bútore, ziyán bout maincé gore de asé. Héndilla honókkan gunálla dua goron, gunár hamolla arzu goron, dua goron. Ó Allah, mui ekkán illa goittó sam. Ó Allah, more córab faibolla toufik din, auzubillahi min zalik. Héndilla honókkan guná, yátoba honókkan guná, Islami somajor maze, yátoba insani somajor maze guná yián folibolla dua goron, yiáno duar mistakor bútore. Ar héndilla honó imam sáfe zodi yátoba honó ijtemai dua goredde óile, dua híbar maze seraf nizolla goron, ar hodún maincé amin hoódde, fere amin hoódde, hítaralla buli aró no goron, híyano duar golti ókkolor bútore. Honó zodi añára ijtemai dua goridde óile, héndilla ijtemai duar maze bekkúnolla dua goron saf fúañti. Here, ó Allah, more en gorí de, more en gorí de, more uan gorí de, en hoiyóre seraf nizore ki icára goron, yiáno gom no. Héndilla Allah taalare emtán goríbolla dua goron. Yani tuáñttu dilor bútore giya nái. Mani tuñí haze baze dua goródde no, dua ekkán goródde Allah taalaye kobul goré né sai. Ó Allah, añáre farar ukóta banai de. Yátoba, ó Allah, añáre yián gorí de hoi. Yani tuáñttu ciz yián no lager, tuñí yián soódde ki seraf, Allah taalaye añár duagín kobul goré né no goré yián sai. Yián soódde ya. Tuñí ze ekkán hájot magor, hájot yián tuáñttu honó really lagedde héen no. Yani Allare emtán gorí soódde. Allaye tuáñr giyan maze, tuáñr dhakor maze mate né no mate, juab de né no de yián soón. Héndilla duar maze awasore beci tulon yiáno gom no. Duare Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde héndilla Kuran Corifor maze ze ekkán duar talimat aiccé, hér bútore duare beci khufiya, yani beci luwaiyóre goron, secretly goron, yián óilde ki duar torika, héndilla duar maze bezorurote awazore tulon, yiáno gom no. Zodi ijtemai dua goredde óile, hé tuáñr maze ór hotá. Albatta nize zette tuñí ekela dua goriba, hétte yani duar awazore tulon, yiáno duar mistakor bútore. Yá bade dua goribar somot maze insha Allah hon. Yani tuñí ekkán ciz magor. Tuáñttu yián haze baze magor de endilla ówa foribó. En ho ho mana, ya Allah, tui saile, ó Allah, tottú mone hoile, ó Allah, tuáñttu zodi mone hoile more emtánot fas gorai do. Ó Allah, tuáñttu mone hoile mor sódorir maze kamiyabi goró. Tóile tuñí yián Allattú haze baze adde, Allattú seriously magodde no. Yani ekkán thaikka di raikkó, ó Allah, tuáñttu mone hoile. En hoiyóre. Hétolla duar maze insha Allah hoiyóre héndilla dua goron, Allah taalaye saile dibo, no saile no dibo, en hoiyóre dua goron, yián mana. Ó Allah, tuáñttu mone hoile diyo, en hoiyóre. Kiyólla yián maze tuáñttu confidence nai. Tóile dua goribar somot maze confidence loiyóre gora foribó. Ar héndilla yar age hoiyí fán, duar maze en honó cis no gorón sa ziín hótte jawuzi ó. Héndilla dua magon, yián ó mana. Dóro, añí uggúa normal manúic. Añí zodi en hoilé, "Ó Allah, añáre dec yiánor raza bana." Híyan uddá bout makul lojik, kintu en hodún cis asé ziín ói no fare, possible no. Yátoba tuáñr torfóttu yián ónnan possible no. Zeéndilla niki yar age hoiyí fán, nobi bonibálla, yá baade zindigi bór zinda táibolla no moriyóre, yá baade honó biyá tiya gorón sára fua óibolla, yá baade endilla duniyar maze ze honó zedún giya ókkol asé Allah taalar nature hodún Allah taalaye banai raikké, e híinor ulda dua gorón. Yián ó duar goltir bútore. Ar héndilla duar maze oinno uggúa maincólla bóliyóre boddua gorón, yián ó mana. Ar oinno uggúa maincór hañsé nuksani foóñsibálla dua gorón, arzu gorón, yián ó mana. Ar honó maincé gunár maze mubtola óibolla dua gorón, yián ó duar goróiyar goltir bútore.